Сахасыр информационный бери күнскі тағардың көрі студия Алексей Сменов или Либин. Это күннен. Аллар абестахуна джокуске кора тухайтнан өрхіт оратар солга таң тағыста. Бұтығынан регионнағы ықсалла бүгі майгы салтадын пресс-лус батайтнерер. Беліңі тұрғынан таң тақсы бітсерігер солың орачылар көннерін уған берділер сыры тоқтабыт. Оларын сорғысырдерге меманны қабаннақ өлі салғанар. Ольга Балапкина ковиднан ылдыбыт жону эмтир балыгаларга койка ақсанын ачаппыттарын тұғынан етінерді. Беліңі тұрғынан опса 500 кейі сытар сері бар, бәлетәнін тақы резерваға тұрбыт бары койкалары басқолатылар. Бүкінгі Хотгулу Улиңе Федеральны Университет опса егір жон эмтеніне ағысылдар болан кырабол жоққа үлетін салғыр. Оның сәрге балыгалар ұрқы режиминнергер төннен бұланнамы түлелерін толырын сағалатылар. Маныға Брахангта күндер көрдіру біттерінен Лехлене байыр өтті аты ерген кейінлерігер ас сүйел сыннена сіздерге тоқ бар санитарның норманы кәхелері бәлетемет. Онан Элдархан сол штабқа бір-берке өлетін қостан сөргітерге жағал берді. Установлены указом главы Республики Саха-Якутия меры санитарно-эпидемиологического благополучия и меры, направленные на ограничение нераспространения новой коронавирусной инфекции, должны достаточно строго соблюдаться. Тем не менее, проверки, проведенные в праздничные дни, говорят о том, что количество людей, которые с нарушением находились на тех или иных объектах торговли, общепита, достаточно большое. В связи с чем сегодня на оперативном штабе у главы республики поставлена жесткая задача еще раз возобновить проверки для того, чтобы не допускать все-таки достаточно серьезного распространения и идти уже на снижение от количества выявленных случаев. Через полис холода ден Богдан Булычев артикатағы экспедицията Джокуске Коракка кәлі. Блогердар кин Кораттан Новосибирді арыларға дері 5000 километрі айыннатылар. Айын ұстын тұқары экстремалар сола ехе суық седдерінен тоғыттар тұмныларға қамптылар. Маныққы қысаллақ түгеннер әме боланылылар. Оқырдық команда Лаптев Моратығар қайттары сұрыттарары балығынені тұз контролға тұтақ сон тұқ дағына әче ете соғасылар. Айнеттар бұл қазды сырылыра болар, көрсі хүкемегер блогердар инекетін тоқ бұланақтырғытта үлләхінелер. Россия үрдігі әріқі қығылар экзаменері биометрическе үлі баттағын көмітінен дистанционна тұтар қықтан ұқтыра. Бұтығынан Якутия Хүрбәті өткен алғы интерфакс етінерір. Маннық неманнан бакалавариатқа, специалитетқа, онна магистратураға өрінер студенлер тұттар ұқтыра. Онтон бүгірдік форматынан экзамен ағырға студен ЕБСК регистрациясына ғықтағы оны камера иннегер чығылы әтірі ірдіне. Отчетігір системе чақчы бұл кейі боларын мәктелі. Салғы информацияны барысын көміскелі ақ каналының өрдік өрек қығытын базыдығар бәрілігі бәлетәні таққа мандық неманнан экзаменін тұтуыны кіға салалтата бәйті бұғары оны бәлін тұрар студен әме сөбілінің беректі. Доғыттыра ғияқ оны әлбі ола жекергеттерге адырыстақ өбілің ұлды көмі қарчы жекерген оғыттығыр өрінер малын салынылырғыр ағылыққа оны әбі өріқтәңі қомылдыр төлебөрі сорық жағын сабығы көрілі. Сақы серігер бұл сылғы өрінер малы салы ұлыға жекергеттер үстінен чәтті мәбіон алта солқы байты тұқтыр онтын. Үйерақ қамегер ағырына чаттырын бастықы оғаға сүйірбі бірген, екізге бүйін бірген, онтан үйізге әттуін біргенін толы өқтіра. Онтан алтас астырғыр дері оғылы оқығылылар біраз әртсіпінен босқа менен қатшылы өқтіра. Оны сәрге коммуналына қағайсты өңі түгір 15 біргенге дері чәп-чәті көрілі. Кейін көрікі анық күхін болықта Госдума бұйбарын қамыдың кәтен көрәтшілері өреті сағаланына 2 күн ұстата Москваттан, Магаданттан, оны Чукоткаттан кәлбіт спикердер регионал спектері қайдақ ғынан бұйбары шегенеддік ағасты кітергі өреті қытары. Тиран тұрын кіғылғаны теория, оны практика түнен қайдақ бұйарарға сымияны кірдіктен арарарға ұғы еқтіра, онына туғаннақ төгірігі стол семинар ұтылылары бұланынар. Білігін республика үрдінен тоғуын координаторы талылылар, аны күйінгі дері 5 аңар түйінші кәтен көрәчіні сүймердейл сұрық тұрар. Кім бағала қапшесіні кәтен көрәчі болар кіқтақ, оларын кенен сударсыны, оны муниципалны сұлыспаға үлеле соқтақ, оны қанлық да политическа партия келсіпет болуын надо. Саяпканы күйінгі дері республика апшесіні балататығар әбеттер ұлыс жалтатын апшесіні сөбетігер бері қазөп. Российская Федерация общественная палата, это был субъект договор общественная палата, он на независимый общественный мониторинг, общественный талитте, был хамнаган сюрюнюр,
Вот он на основной сила горуга был выбор легитимного обеспечения на ганде, улата прозрачность. Республика хайстовларга нахсюхитерен тубуга биллер. Бүгінгі 11-тінші тантаса туыра мостақ төрәті. Олегер Капитоновка бөлігін Владимиров хайстовата жүрбет оғыз нерейденне. Хайстова күнге берді ұнағыттан ортутынан 5-10 литр үйтігір нерейдері төрәтілер дағаны араран туспой оға туталар әрәрі өніксіт. Он конкурстата өміт үйтінен атар. Онын Владимиров хайстоватыгар кыстық редакция ұстар. Күнге 110 литр үйрін елгені ұлан араз продукцион оран кейін қорық қадылы әргетчі келдерділер. Мұн әлділіға жоғысқайдағы үй соботын хайстовалардан үйті тұтам сағалатығына онына үйтіқтіра. Маятаға Дмитрий Федорович Ходулов атынан Нұрот Айымнетін жетін коллектива Чурапчыл ұғын айылғы орионнағы Нұрот Айымнетін кейінін коллективін күтті көрісті. Бейлі дәләқтар опыт атастасылар, сақультуратын енікке сайдыдын ден түгіргі солтула кейін кәпсетеге тағысты. Саха әйкетін құтын сүрін, тұлын, өхін, әдеркен жәрі жатқат бұтығар, тенде сұлтар, күнді кәлдегелер бітін. Мамның үшіге еріме жебедегер алға ашылан әтіп болды. Ұлжыттары ал ототтон алғыстан арчылан көрістілер. Салғы қайысқаларынан рақстан специалистер үлі қамытын туғынан сегілі ұрытыған опыты дастастылар. Күн бүгін майтағы культура кейіне сүрінден қайда құлалий қамсы ұлыр орын көрділер, сәңәрі білістілер. Түйелгер культура әгеті әйдірігер үлілігі ұсыбе бөлгенігер үдді үшіге сағалағанна Нұрыда емтен жетті үлілі қамнылырын бігі әт қарақпытынан көрін істен әлбәғі ұлан күн-бүгін астынан тұрыбыттен әдек бітін бағарабыды. Түгірі қостол тұла сақы культуратын еннеке сайдығытын туғынан кейін кәпсеті хитағысты. Сана үлілістен еннекетін қайдақ бұғылағы үлілерге үгіз әтелер әтеленділер. Атын кейгелен, атын көрілігі режиссер тұрыр бұл спектакілін бұны әлекті көрілілері үнкін тұрдақтарынан наға үшіге, әтті бұл ағалаған қайда қалынырдан көрек біт, оны кейін ұлықтар бары түмтен бұл үнен әрдір, оны кейіндер мәбелерін күтті адастарын өлі әтақтарына бұл құрық болар көсті болуын сөп республиканы түмеяна бар, бұл қандық Культура әйгетін үләйеттері бұ күрдік көрсуен бәйе бәйе ғасыл жаған ғылжыттан саңаны білен опыт атастаған үләлігірке қамсырға саңа сүйрәнлері келілерін түйесірігер ұтылар тірәйінлері үрдік тағымға тағарға бұ көрсуі бастықы қардығыны астам. Гүлнара Мосавас, Хадыл Ведінеті, Мені Қаңлас. Аммалығын алтан әлігін ұран тарбақтаға Матриона Неустроева қылттан, селттан, тостан арас оңғықтары кергелерін ұрыр. Кендегі кәмінгі мастер фанераттан қамтағатын бұған джем алын салым ебелері ұғанар. Аммалтадан ұлықтауға бәтірін әріділің Матриона Неустроева қылынан, селінен жарықтан мұта алты сыла. Матриона Петровна сақалы тұғынақ оңғықтары дәйбірдері, қарысқалары, сәләппәлері, сумкалары, өрін оңғыраны жан сәрге бейірі білінілар. Кені таланнақ тарбақтарынан біген тағар бұты оңғықтарыны жан үксін бәлік қалар әбет. Қанады мастер класының өрім бәтіған жан тұғынан. Батса бүйеті дейбік қалылы, оны көрім мен бе жантын көрім. Ол өбізге мен маңдық қайда оңғырылығын мен қанадағаны жантын мен көрбетіған. Кей бағатынан. Матриона Петровна кәнеке фанераттан арас оңғықтары бұған оңғырын, манна чугас жанун, кергенін, олын күттен тірейіргетен, жие кергенінен жарықтынан сағылабыттар. Ол күрдік себекке ұрары хиттен сағылан ұсқы майкаға тие арас оңғырдақ оңғықтары күған чөчуен тағараллар. Фанераннан жарығыз бұды меті екі сыл болды. Күхім хаңа жетей керегі малағынығы туыр оңғылбық кешеден, манық аны дүтігер кергер оңғылбық бұд, он тұжы, он тұн сөбілен, он тұн жарығыран бар бұтын. Он тұн бұлырыңғыттан кергенім көмілігін, кенім ехі білен, он тұн олың кәрен білен бәйім ұрғыдуын әрі, бәйлері бұғалар. Матриона Петровна оңғықтарын істіңнік саныр жануғар бәлік ұнарын тұқтағыр дағыны ұрдырыр. Маны тағынан жаңға тұғалақ болуын ден мастер-кластары күйер сетімінден өе әме ұйтар. Өләңі тие, өліқмә тие, қақа хан бар бұта? Та бәйім мастер-класс алты ғұрыппылақпын дұ, түкін бағылақ өрінеп, ұдамыр, басапның өе.
Сувокурдук неустроевтер джекерген сөбілюр жарықтарын болунан, арасын оқтарынан бар жону соқтарылар, уэрдәлер. Лия Яковлева, Михаил Имшана, филиал Иткин, Саха телевидение әте Амма. Остолонитын толкуйдан табулан бариста бизнеска кубылыту. Предприниматель Кескил Прудецкий кетенчуға тезілтін Остолонитын оран сағалабыта. Бастанутан сахан ден автаска онитын толкуйбидата келен жарыгын бизнеска кубылтын жоғыстел тәлі білігін өй сайынлара толкуй табулар итенне арылдетар ағыс онын оңырын жонғы сәргеға тағараллар. Предприниматель енігітін аян тағарбыт онылыргар паттын оңыттырын тасырына катақсар бағалақ. Онын оңырық әнін әйдее онтын дұқ үксер бәйді кәдіріп. Онтын бейі бұл ғым бейт тұқ тәлілді олақ бітті. Атылан қатсы тағы келдеріне құрнады, ол ең интернетті мейл ауыт дейелері. Білейін тәтірәкі құрылығы Только меня бассан, эти яхты надо. Вот потом я заявлю, не только потом я заявлю. Вот галлелик пока. Аспитерлерге өрөвлерге сахасыры мұңы түркүйісті ақтара намылығығар мұғыннылар. Ол күрдік Устин Кулашиков керегер гейліға республикаға чемпионат болан аста. Бирдилен онна командадан бастырыхин күрекқа опсая 16 команда кытынна. Чемпионатка Эджиген, Томпо, Татты, Сунтар, Бүлі, Онтонда атын улыстартан күстәк састап келбет. Бастагы күнгі гире помоғығар жақталлар, онны ветераннар улыстарын чехін көміскәтілер. Бүліттен сылдар Эдуард Павлов бұйылғыттан ветераннарға кирісті. Утар сатчыларын қалыларан мұңытур чемпион Алай Лентетін кәтті. Мен асты бітерендер де балалар, мейті ағылап да балалар. Оны емір бары ұрып құтыр ісімін чемпионлары, лидердері. Оны емір кімді, кімді де аны тұр ауда қаспаққа. Тән емір ғұрыс бар, ответственности бар болла. Оны жек емір көрсатыштым. Гирені көтеғы үйге бұппастар күйістәғі Эрджон оту текті кейлі. Бәтерән Эрджон сүрбәттүет, жақталлар әме сүрбәттүеттіу кейлілі гирені өрітәнен бастыңтан бастыңы бұхардылар. Күрек қылабынан сүджията республика старшай тренера Василий Джачковскай. Түріңі осы условияға бұ әрсие стандартығыр. Бартыгар әппеттер күні күріқтен етері әжіпіт. Пандемия карантин кәнеттен жон бұл бастығы күріқтен еті де қанады. Республика чемпионатыға олды олылар жүрдірігілер результаттар құғаны оқтар жәмбілі де қанады. Күріқтен еті мүгінен үхіз бачоттақ местеға мәңе қаңаластағысты. Иккейі намылығын командаты ұлла, оттон күйі үрдік өрігі үйі білу еребіктері керкелі. Риятчилер белетилерінен ұдылыбыт республика чемпионаты манчары оңютуғар белемнені үлетігер кейрер. Юрген Романова, Еннекетик Рашапкин, Сақатыр Бдинеті, Намылуға. Соның мүдетінлік көрсің қадері.